Apo at dakada kayo. Basta kumamikin ka. Tipan na kayo waragawag tinasantuan ng Ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Iti may 20 ket may sa kapitulo mangrugit yung muna versikulo akastoy ti ko na ti Apo kada kayo. Madaydayo kumati ako. Nagparang mali na mismo ni Jesus kadagiti adalan na iti danaw ti Tiberia. Kastoy ti panagparang na. Naumong da Simon Pedro, Tomas amawagan ti singin, Natanael at taga-Kana nga ili ti Galilea, nagiti anak ni Zebedeo, ken duapay nga adalan ni Jesus. Kinuna ni Simon Pedro kadagiti kadwana, inakagkalap, umay kamimet kinunada ken kuana. Napandangarod ket limugan da iti bilog, ngem pulos nga awan na alada anagpatnag. Idi lumlunggaken ti init nagtakder ni Jesus iti igit ti danaw, ngem saan na nailasin dagiti adalan. Kinuna nga rod ni Jesus kadakwada, babbaro at nakadi iti nakalapan nyo, awan apulos insungbat da. Kinuna na kadakwada, iwayat yo ti iket yo, ket iti makanawan ti bilog, ket agda maalayo. Inwayat da nga rod ti iket, ket saan da ang maisangat, gaputi kaado iti naala da nga ikan. Kinuna ti adalan, adinungdungo ni Jesus ken ni Pedro, iso da ito'y ti Apo. Idinanged ni Simon Pedro nga iso ti Apo, nagbado tanakausub idi, ket timapwak iti danong. Ngem nagbati dagiti daduma nga adalan iti bilog, amang isang sangat iti iket anapno iti ikan. Saan daunay adayo iti sangat, agsangagasot a metro laneng. Iti nakasangat dan nakita da sadyay ti dumardarang abeggang, ken ti matuntunong nga ikan, ken sumagmamano at tinapay. Kinuna ni Jesus kadakwada, mangyeg kayo iti ikan nakaalaalayo. Napan ni Simon Pedro iti bilog, ket insang at dati iket, anap no iti dadakkel nga ikan. Sa nga gasot, 50 ket 3 amin. Ngem no pay aduunay iti ikan, saan anabsang ti iket. Kinuna ni Jesus kadakwada, umay kayo mamigaten. Awan kadagiti adalan tinakaitured ang nagsaludsud ken kuana, ti kinasya sino na, taamudan nga iso ti Apo. Iti kasta masideg ni Jesus, ken inala na ti tinapay, ken iti ikan, sana inted kadakwada. Dahil iti may katlo panagparang ni Jesus kadagiti adalan na, kalpasan ti panagungar na. Idi makapangandan, wenno makapamigatdan, kinuna ni Jesus ken ni Simon Pedro, Simon nga anak ni Juan, at kaditi panagayan mo kanyak ngem dagitoy, wen Apo insungbat na, among adungdungwen ka. Kinuna ni Jesus ken kuana, taraknem dagiti urbon a karnero. Pinidwan ni Jesus sa sinaludsod, Simon nga anak ni Juan, ay ayaten nakadi, wen Apo insungbat na, among adungdungwen ka. Kinuna ni Jesus ken kuana, ay wanam dagiti karnero. Pinitlyo ni Jesus kinagsaludsod, Simon nga anak ni Juan, dungdungwen nakadi. Nagliday ni Pedro gapu iti kapamitlo na sinaludsod ni Jesus ken kuana, dungdungwen nakadi. Kinuna ni Pedro, Apo ammom amin na banag, ammom adungdungwen ka. Kinuna ni Jesus ken kuana, taraknem dagiti karnero, ibagak ti pudno ken ka, idi ka bang banwagam si katimang barbarikas iti bagim, ket mapan ka iti kayat mo. Ngem intun lakay kan, nakapoy kanton, ket sabalin ton ti mangibarikas ken ka, sana kaipan iti di mo kayat apapanan. Iti panangisao ni Jesus daytoy impakaamunan no kasano ti ipapatay ni Pedro tapno maidaydayaw ti Dios. Kalpasan na kinuna ni Jesus ken kuana, suruten na. Ti Ebanghelyo ti Apo. Madaydayo kumati tupad iso amin nagbilbilin ket sa uti ako. Beloved brothers and sisters, good morning. Kindly greet each other good morning. Punaragsak na. Ang akas na di benagan ito tayo medyo mamayuda. So, at datayon iti may katlo a Domingo kalpasan iti panagungar iti Apo wenno ti panagbaligi na manipud ken patay. So, still we are rejoicing ngem iti naibasa nga paset dagiti tinasantuan nga surat, still ni Apo Jesus mangipagpakita iti pammaneknek kadagiti adalan nga isuket na gungar. Apay namin nga aramiden ni Apo Jesus daytoy. Dagiti adalan for 3 years kinadkadwa ni Apo Jesus ida. Ni Apo Jesus, wenno dagiti adalan nakikita na dagiti milagro ngay nararamid ni Apo Jesus. Nangag-agas,
nang bibiyag kadagiti natayan, pinagsauna dagiti umel, dagiti agpukutel wenno adda leprosina, dagiti saksakit nga awan makaagas idi pinaimbag na. Inkorehir na dagiti haan nga nasayahat nga panunot ken panursuro dagiti mamaestro ti linteg, the Pharisees, dagiti Hudyo, dagiti pampadi. Nangas kasaba, nagpipintas ti panangas kasaba na nga nakaadu dagiti tattao nga sumursurot ken kuana. Let us not forget, idi dinabati nga santuan nga ebanghelyo sinarita na pinakan na iti 5,000 nga lalaki. Lalaki lang, awan pay ti babae, awan pay ti ubing. Ana tinusar na ikan ken tinapay nga balon ti maysa nga barok, maysa nga ubing. Ket dijay nga dagiti adalan nakita da, nasaksyan da nga isugot pudno a Dios. Nakita da nga pudno nga isugot maysa nga isugot Dios, isu ti Mesaya, isu ti mangisalakan. Dagiti adalan nakaturturod da idi. Agsaudalan ta no na ti pudno. Dagiti adalan mangagas dalan ta kasi amuda nga ti kadwa da ti backup da kumbaga ket pudno nga Dios, isu ti Mesaya. Isu ti mangisalakan. So gapuna nga nakangat-ngato ti moral dagiti adalan. Idi si bibiyag niya po Jesus. Ngem ditan dimten ti panagrigrigat na. Ana ti naramid dagiti adalan idi natiliw. Nagtataray da pinanawan da. Ni Pedro nga pangulo dagiti adalan inlibak na kadwam day jay kuna dangan ko na haan tsaka mammo kuna na. Apay napabugngan da. Ngamaan lang nga jay, idin, Biyernes Santo nga nailansan ni Apo Jesus. Hindi gaya. Nailansan ni Apo Jesus. Nagiti adalan, nakita na nga narigatan, nailansa, nauyos tibiyat na. Anat naritnada. Idi high moral. Biyernes Santo, nailansan ni Apo Jesus, iti krus. Low moral. Awanan sa lawasaw samo, deto'y kunana na, nagmilmilagro, nangag-agas, apay tulok na nga may lansa iti krus mapapatay. Di ba? Apay kastan inaramid na kunana, de siguro, agtartaray ti panod question. Pudno nga tamot laang, uno nang salsalawasaw laang kunana siguro. Dagiti adalan, napukas lang napukaw, ti pamati da, agbubuteng da. Di ba kunana nga ron, inbalunit da, iti lugar nga ayan da, tamabuteng da. And at the same time, handan amo ti ubraan da. Napukaw dan. Dite turad da. Napukaw dan ti pakinakon da. Kat ni Apo Jesus, numan pa'y kasanot pinangi, inubra dagito nga adalan na intod na ngamin kadakwa da dite mission. Ano nga mission ti jay? Ikasabati na yung bag na damag. Na dagito nga adalan, itultuloy dan ti rinugyanan ni Apo Jesus. Inpasublat na kadakwa dan ti mission intod ti Diyos kenkwana. Including kada tayo, naipasa kada tayo. Kat ni Apo Jesus gaputa amuna nga dagiti adalan, low moral ta kas magkada tayo ala. Sino nga tati no kas pagarigan da tayo dagiti adalan. Oh. Ana nga tamog marik natin ibtan mapukaw nga tamot tinamnama tayo mapukaw mo diti pamati tayo nga taa. Di ba? Ngum itinagungar ni Apo Jesus dagiti adalan hanta pay laeng nga mamati agdudwada. Oo, al-alya ko na da. Espiritu ko na dangam ni Apo Jesus, impamnagnak na. Ano, ni Tomas, iganam sa gidan na, lasag. Ni Apo Jesus, nakipangan, iti na ito yung aldaw, impakita na kinlan na titinapay kan ikan, aan nga na-regret, taad na bagina. Meaning, pudno nga nagungar ni Apo Jesus. Kat ni Apo Jesus, malagi piyo, iti Domingo ko na insang-aw na ti Espiritu Santo kadagiti adalan. Kat iti na ito nga Domingo, papigsaan naman na ti pamati na ito nga adalan, kasmut kada tayo. Tani Apo Jesus, intod na ti Espiritu na nga ana, mangpapigsa kada tayo. Ti Espiritu Santo na isuti, kas lang mangbabaot kumatiubot tayo, no hantay magtrabaho para kinkwana. Amoy na tinuang, di ba, no, agkakapsot, bautom tapno aggarado, kas demot ti trabaho ti Espiritu Santo. No agkakapsutan, ti pamati ti may nga tao, di nga sumrot ti Espiritu Santo tapno ibus na. Booster kumbaga. Tapno agtrabaho tayo, mapapigsa din ti pamati tayo. Kat niya po, Jesus, iti dahito nga Domingo, kas di man ang tinaramid na.
Nagparang kadagiti adalan, kinasarita na ida, ay ayatan nakadimot laang Pedro kinunana apay, tapno mabus de te moral da, ngumatumanan te pamati da iti Dios, maitultuloy da nga nasayaat de te trabaho da, maitultuloy da nga nasayaat de te misyon da. Dito ti ipalagip niya po Jesus kada tayo, when we are down, when we are low, when we are sad, no awanan tikas lang mangtulong kada ti taglaw, awanan iti makita tayo nga solusyon kada iti problema. Let us ask the Spirit, let us ask the Lord, the Holy Spirit nga umay kada tayo, ta isu ti mangitag ay kada tayo, isu ti mangtulong kada tayo. Dito ti ipalpalagip niya po Jesus, dito may katlo nga dito may katlo nga Domingo nga panagparang na kadagiti adalan. Kita niyo, awan ti nakalaban da. Awan ti nakalaban da ko na. Ngam niya po Jesus, iwayat yung tikat makanawan ti bilaw. Kung na dagiti dumagat, at kanong aming impan niya po Jesus, nga apan kada pils di kayo, so nga dadya ti ikan. Ngumaan, inaramid na di jay, tapno mamati da. Di ba, nabigbig ta, dahil iti apo kung natin may isang adalan kini Pedro. At inaramid ni Pedro, timapwak, nakausog, nagbado, timapwak na panatika, tinaray niya po Jesus. Kasjay kakabsat, ibagbagan niya po Jesus. When we are down, when we are low, niya po Jesus, mga ramid, ti pamuspusan, tamnong umahato, maitag-ay, te kararwa tayo, maitag-ay, te pamati tayo. Aslay di biyernes, amoyo, kanyak agot, may pagdutikaso tayo ti batak. Nadaduma kat hangko pang panunutan ta, nagbayagan na. Tikas lang, malolow moral na ka nga taapo, mansamot namnaman kasi kung kunan pa. Nung kitaan nyo ti kinasayat niya po Diyos, iti biyernes nag-hearing, na-presentar nga nasaya at ti witness, ni abogado ko na napalpasan tayo. Kunana. Nabus, dito moral ko, kaspado yun to eh. At the same time, mabus pa ita, addan ton barong nga obispo Maximo tayo manan. Tunubigat, kami ag-elektar, di Isabela. Kami mga elektar, ti baro nga obispo Maximo tayo, nga mangituray ti simbaan. Kas ti trabaho nga min niya po Diyos. Ti simbaan, no daduma agka problema, ti simbaan, no daduma, bumaba ti moral na. Ngam gaputan ni Jesus, ti Pangulo ti simbaan, ang nabaybayan. Mga ramid ti pamuspusan, tapno maitag-ay, tay simbaan na. Maitag-ay tayo mo. Diba? Kasi siguro kada kayo mapaspasamak kada kayo. Dagiti dumahan siguro mapampansin. Nung kasi kakabsat ti aramidon niya po Jesus. Han tayo man mabigbig namin no duma, tahan tayo kayat nga bigbigan. Han tayo nga makita, tahan tayo nga kayat nga kitaan. Han tayo nga maanugot, tahan tayo nga kayat nga anugutan. Nung niya po Jesus at trabaho, babaan ti Espiritu Santo kada tayo. At trabaho ti Diyos kada tayo. Ingat nga to na tayo, tagtag-ay na tayo, no bumaba tayo. Isut gapuna, nalaglagipon tayo, nagproblema tayo, agkamang tayo ginapo Diyos. Dawatan tayo, ti panulong ti Espiritu Santo. Itinaytingar nga na Santo na misa, let us ask the Lord, Apo, kadagiti ka nito, agkapoy kami, kadagiti ka nito nga bumaba ti pamati mi, kadagiti ka nito nga maawanan kami. Siga ka di Apo ti mangitag ay mangtulong kada kami. Ibaon mo kad ti Espiritu Santo, tapno iti kasta makapagtrabaho kami, maituloy mi dito misyon. Kasi, datay ko na nga ro, dumahan tayo makapagtrabaho, gaputan na baba tayo, bumabati pamati tayo, gabumot lang as lang kumalag trabaho tayo, gado ti marites teglawlaw tayo, di tayo makapagtrabaho. Nung dawatan tayo, tay tulong ti Diyos, dawatan tayo, tay panarabay, kaasi, ti Espiritu Santo kada tayo, nga addang agtrabaho.